Şima xeyr omê. Êvar şima xeyr bo. Êro ez sayo wişk, say bexçî. Bexçey ma esto, ma top kerdî. Ez sayo wişk keno. Ona sayo wirdi keno. Îster xwu rê ser o ke, îster ser o mekînê. Ona ez ser o nêkeno, ona şima bitaşînî zî, ona bitaşê, ona zî nerm benê. Ona ez ona wirdi keno jîn. Yew bêzî ser o enîno, ona enî saxlemî say bexçî şima zonê, ona kermijinî, kermî dekenê. Çunkî ma îlac nêfînenî bire, ona kermî dekenê, daha rindî, daha na organîkî. Îlac ma nêdon bire. Înî ona ez îno wişk keno. Înî ona mi wird kerdî, ez ika wişk kerdî, wişkê şima nawîneno. Înî zî ona wita eno legon de, înî zî ma temîz kerdî, ona ez îno zî sîrke kena. Ez sîrke zî şima nawîneno. Mi inka ona wirdi kerdî, ez jîn badîna şuweno, ez şima nawîneno. Ez sîrkeyê xwu zî ez keye de ez xwu rê virazeno. Ez sîrkeyo hazir nêgêno. Ay îlac mîlac dekenê. Ino bê îlac o, zaf rind o. Kena aw wena. Şorbayê sewa. Şorba, salate, heme çî. Enî no zî, enî rindonê jîn zî mi ona wirdi kerdî, ona wirdi wirdi. Enî zî çopê jînon kermijinî, îşte ona kermî dekotî, hema ona zaf rindî, saxlemî, yanî bê îlacî. Bê îlac dîdî ona, mi în temîzî jîn ona kerdî ino legon, ino zî çopê jîno. Ez ika îno ona wişk keno, wirdi keno. Ondan sonra ez wişkonê jîn ika şima nawîneno. Ona mi wirdi kerdî. Mi wişk kerdî. Ona mi wita ravistî. Ona wişk bî. Înî zî miroyê, mi miroy wişk kerdî. Înî zî eynî a hawa ez wirdi keno, ona mi wişk kerdî. Eg baxçey şima estî, say ucizî, miroy ucizî, 1 milyon kîlo jîn. Bigirînî, ona zimistonî çay verdi, zaf rind beno. Yanî hazir pasta ez hes nêkeno, börek, kek. Ez nêweno, înî daha weşî, daha sağlıklı, daha vîtamînlî yê. Înî ona, ino zî ona, ina gomi. Ew çi yê? Ay, firingî mi konserve viraşto. Ondan sonra mi qaboxê jîn ser o kerdî. Ino zî ona mi vetê, tirş vejeno. Qaboxonî jî nêfîneno. Ona mi wişk kerdî, mi tirşa veta. Tirşa zîn zî zerre da. Ona degerlendirmiş keno. Ino zî ona yoja. Ina gomi xatir bi şima. Ez tikêna gomîna çî no sîrke virazeno, ez vîdey sîrkeyî zî onceno şima rê. Şima xeyr omey. Ez işmo ma rê tarîfê sîrkî dono. Ez sîrke virazeno. Hema ino sîrke ez işmo onceno ama ez mecbur gerekê 40 rojî vindo, 40 roja pey temom ke, wextê jê temom bi, ez a wextî hona yo vîdeo onceno, ez a wextî temomê jê şima rê fîneno. Mi say xwu wirdi kerdî. Ez sayonê xwu ona şuweno tertemîz. Ondan sonra ona yo qabinosa pîle, gerekê qabinos con bo. Plastik mîlastik nêbeno. Ona con bo. Ona sayonê xwu, inî pîlonê jîn zî ona wirdi keno, ina wa parçe jîn di bi besê. Ona ez dekeno qabinose. Mi ona pêro dekerdî. Ya, yanî texmînê mi 2 kîlo, 3 kîlo say estî. 5 kîlo qabinos wa 5 kîloy bo. O say zî wa 3 kîloy bî. Ona jîn wirdikê tertemîz bişî. O dekenê. Ona mi dekerd. Zaten say pîl wirdi bî se qabinos pir bena ama 3 kîlo say yanî. Qabinosa şima wa 5 kîlo aw bigîro, wa say şima 3 kîloy bî. Ama gerekî say bexçî bê ha. Say hazirî nêbenê. Ay ke îlac mîlac donê bira, ay nêbenê. Wa bê îlac bê, say dewo. Ana ay ke kermijinî mermijinî benî, ay say rindî sîrkî rê. Ona. Mi îne qedênay. Ona şima vêne pir bî. Tira dime. Tira dime ina awa konuşnena. O, indi zî nehey. Ona goreba yew çenge. Indasî neha. Inî nehonê xo zî ona dekena ser. O yew koçika ingimênî, yew koçika ingimênî. Şima isterse şeker dekê, yanî ege ingimên çin o şeker dekê, ingimên esto se ingimên dekê, şeker zî beno. Yew koçik zî ona ingimên dekê. Ona, eno zî ona beno. Tira dime. Mi par ino maya, mi par viraştibî, sîrkê min o parêno. Goreba yo çay bardağı. Goreba yo çay bardağı ona sîrke. Sîrkê keyî ya. Ina zî maya. Ina zî ona dekena ser. O ti înî vera ronena. Ona ti daha inî awa jî dekena ser. Ona pir bi. Ino ona tamam. Inî ti 40 rojî, 40 rojî ti jê ona vindarnena. Ti fekî jê pa nêdena. Ona yo mexmeli, yo mexmela teniki ona. Mexmeli reyde ti ona çî kena, wa hêwa bigîro. Mexmela xwu ona qat ki û lastikê xwu zî ona deki fek. Inî ona tum 40 rojî yew cado tari de. Wa tîncî nêbigîro, yew cado tari de bilimnê 40 rojî. Her ro yew koçik da textî reyde. Wa demir zî nêbo. Yew koçika textî reyde têdê. Têdê, her ro têdê, eno 40 roj ra pey inî say helênê, benê heze melhem. Ondan sonra tira dime, tira dime, ay wextî ez hewna vîdeo şima nawînena. Enka indi 40 roj ra pey mi dewomî jê kaş kese, ez a wextî tira dime a wextî şima ra vono, ina gom xatir bi şima. Şima xeyr omê, ino sîrke bi, mi viraşt, eyro 10 rojî yo, ino hal omeyo. Sayê jîna vera vera helênê, ona nerm bîbo, helênê. Boya sîrkî zî tira yena, yon daha bîyo sîrke hinî. Ama eyro daha 10 rojî yo. Daha yew aşma jê menda. Yew aşmi ra pey ez ona her ro têdeno îşte. Her ro akeno, têdeno, kek 40 rojî jê qedîya, inî say pêro helênê, benê aw. A wextî ez aw gosnena. Tamam. Enka indi. Kek hona yew aşma jê qedîya, ez şima nawînena. Ama ez her ro têdena. Ê xwu vîrî mekenê. Gerek şima her ro têdê. Tamam.